Tapi biasa tau makkeda, "We, massipa asu ya anu." Ya, asunna tau, wae. Makalale seddi engkalinga. Jamaah dimuliakan Allah, di satu sisi sebenarnya itu asu itu, ya, narekko makkedaki asu, engka asu makanja. Ya, engka asu makanja. Narekko engka asu napiarai waramparatta, malah itu diperbolehkan. Naparakewi tedotta, narekko engka, naparake sapitta, alena jagaiwi bolata. Ya. Itu diperbolehkan itu, menjaga, najagai waramparatta. Ya. Malah, narekko engka asu napiara tauwe, macca, engka tu asu macca. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, tasukkuru mappoji lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba engkani Puang Allah Ta'ala napatokkongi pole ri onrong aliwuretta, nennia paseddingi pole ri tinrota, nato engka ringengi akkajeta untuk laksanakangi siddi pakkasiwiang maraja, iyanaritu sempajang subutta. Alhamdulillah, kita telah laksanakan dengan berjamaah. Tennapodo sininna pakkasiwiatta, sininna amala madecetta, natarima lempu Puang Allah Ta'ala, saba nassabari nawerengngi Puang Allah Ta'ala asalamakeng ri lino, nennia asalamakeng matti ri akhirat, insyaallah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli sayyidina Muhammad. Jamaah yang dimuliakan Allah, untuk sambunganna ceramata pada kesempatan ini adalah terakhir dari sifat olokolo iya melo igere ilalenna watakkaleta, iyanaritu engka ilalenna kurangnge narampe Puang Allah Ta'ala akkalebarakeng, iyanaritu sipa olokolo pada asuewe. Iya. Jadi engka sipa ilalenna watakkaleta biasa napappada-padai asuewe. Biasaki mita asu, termasuk olokolo, biasa napiara tauwe. Biasa napiara tauwe. Ero asu ero, narekko iritai werekkadanna Puang Allah Ta'ala ko Korangnge, makkedai narekko engka tau simata turusiwi cinnana matteru. Ya. Naturusi cinnana, biasa de napakkanre akkalenna, yenaro pada sipa'na olokolo'e pada asuewe. Ya. Cinnana bawang naturusi. Agi-agi nacinnai, ye napegau. Agi-agi cinnana naturusiwi. Narekko engka makkaro, pada naseng Puang Allah Ta'ala, pada asuewe. Nasambungi Puang Allah Ta'ala koro, makkeda itu asuewe, irukkaiwi naloro lilana. De nirukkai naloro to lilana. Itu simbol, simbol ero, tali naloro lilana, adalah orang yang selalu menghina. Ya. Matuna-tunai. Naji engka to biasa natuna-tunai sellengnge. Natuna-tunai sellengnge. Narekko tania selleng, natuna-tunai sellengnge, makkedaki tania memang selleng. Tapi ada orang Islam yang menghina Islam, menghina agamanya sendiri. Maka orang yang seperti itu, iyanaro yaseng ro sipa asu napunnangi. Iya, sipa asu. Aga contona natuna-tunai sellengnge? Narekko engka tau de tona nassempajang, natuna-tunai toni sempajangnge. Iya. Aga ro sempajangnge ro to cua-cua bawang sekkeda aga, aga manfaatna. Degaga manfaatna. Narekko puasa ilupu-lupuri alewe, degaga ilolongeng. Narekko to massekke, aga sekkero, nakurangi waramparangnge. Orang yang seperti ini menghina Islam itu. Ya. Menghina Islam. Gangkanna narekko melo mappo agi-agi melo napau. Ya, agi-agi melo napau. Ya. Namo natuna itu sellengnge, napoto. Orang yang seperti ini biasa kita lihat. Ya, biasa kita lihat di televisi. Ye makkokkoewe okko media we. Media sekarang ini okko HP ta tu, mega ladde tu tokko tu, pada ku nalaka-nala kebanggaangnge ro. Nala kebanggaangnge narekko menre mabbicara koro menghina Islam. Ya, natuna-tuna selleng. Ya. Mega ladde nitikkeng. Mega nitikkeng. Mega topa de nitikkeng. Ya, mega de nitikkeng. Yenaro biasa ro lele makkabbua video dan menghina Islam. Dan ini adalah narekko irite ko Korangnge ro adanna Puang Allah Ta'ala, we, luar biasa. Pada olokolo'e sipa'na tu makkero. Pada olokolo'e. Nah, itu narekko makkedaki olokolo, apalagi narekko makkedaki asu, we, maladde seddi matuna. Ya. Maladde seddi matuna. Narekko engka tomatoa nakkeda-kedai anakna anak asu, we, pada seddi narekko degaga angke'na. Ya, de angke'na. Narekko engka to sala cedde, narekko macei asu ye. Berarti pada narekko degaga angke'na tauwe. Agi-agi tau narekko namakkeda asu, pada ko degaga angke'na. Begitu hinanya. Begitu hinanya. Nakatau ita tau makkaro, ya na cedde mattarasi. Ya, naka cedde mattarasi. Padahal tidak boleh seperti itu. Ya, tidak boleh. De nawedding pappada-pada olokolo'e sibawa idi padatta rupa tau. Ya. Tapi biasa tau makkeda, "We, massipa asu ya anu." Ya, asunna tau. Wae, makkalale seddi engkalinga. Jamaah dimuliakan Allah, di satu sisi sebenarnya itu asu itu, ya, narekko makkedaki asu, engka asu makanja. Ya, engka asu makanja. Narekko engka asu napiarai waramparatta, malah itu diperbolehkan. Naparakewi tedotta, narekko engka, naparake sapitta, alena jagaiwi bolata. Ya. Itu diperbolehkan itu, menjaga, najagai waramparatta. Ya. Malah narekko engka asu napiara tauwe, macca, engka tu asu macca. Narekko macca asue, napake maddengngeng, narekko napake maddengngeng asue, itu boleh dimakan. Boleh dimakan. Wettunna melo nalappassangi asunna ro, nalellungi jonga. Bismillahirrahmanirrahim. Nalappassangi ero asunna ro. Lo tikkengi ero jonga ero. Narekko nauno ero jonga ero, wedding yanre. Wedding yanre. Selama de nanrei, iyaro asu wettunna natikka bawami, nauno bawami de nanrei, maka iyaro olokolo natikkengngi narekko jonga, wedding yanre. Yang penting mabbismillaki wettunna melo yalappasang. Ya, melo yalappasang. Itu diperbolehkan dalam fikih. Ya. Makanya engka tu asu tama suruga. Engka asu tama suruga. Asunna niga ero? Yalengngi penghargaan Asunna walli pituewe. Ya, itu diceritakan dalam Al-Quran, engka yaseng Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi pitui massibawang engka asunna. Ya, engka asunna simata monrang ero. Ya, simata maccioriwi. Diwelengi matu menghargai ro asuero, salah satu makhluk yang dikasih masuk dalam surga. Magi nasaba berjasa menjaga ulama. Ya, menjaga wali Allah itu yang tujuh orang. Ya, itu penghargaan dari Allah. Di antara sekian banyak olokolo tama surga. Jamaah dimuliakan Allah, namun demikian, iyana sifat aslinna onnai, narampe Puang Allah Ta'ala kekurangi, makkeda engka sifat aslinna ero asuero, iyanaritu simata naturusi cinnana. Ya, agi-agi melo napau, agi-agi melo nanre, de najampangi halala atau hallulu, nalulu maneng. Maka itu adalah, ya, perumpamaan, iyaro tau ero pada sifana asuero. Kemudian ketika menghina Islam, narekko engka tau tuna-tunai sellengnge, sebenarnya itu juga adalah sifatna asu napunnai itu. Iya, nasaba simata naloro lilana, biasa ki mita asu simata naloro lilana. Ya, narekko lari tapposo-poso situ, naloro lilana. Itu sebenarnya simbol itu bahwa ada orang yang selalu menghina agamanya sendiri. Jamaah dimuliakan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.